Lis ocjis e il lôf. A jerin une volte trê ocjis che a vivevin intal sierai di une cjase contadine sul tacâ dal bosc, des bandis di Vergjenis. Ogni buinore a jerin usadis a lâ a passon pal bosc e une dì si cjatarin denant un lôf che a pene che lis viodè al tacà boton. Bundì, bielis ocjis, dulà laiso po? Al domandà. O lin a passon po, a rispuinderin in cor. Ben viodarês, al ribatè il lôf, che usgnot o vignarai a cirîus e o mangjarai la plui grande di voaltris. E dopo che al ve dit chest, al lè vie pal bosc. Sintint chês peraulis, aes trê ocjis si dreçarin lis plumis e a tacarin a zirâ ator ator, fasint une grande confusion. Une e lè a bati intor di un arbul, une altre si inçopedà tai baraçs e la tierce e colà devant daûr. Tornadis in ca, la plui grande ur disè a chês altris dôs: Dividìnsi, voaltris tornait tal sierai, jo mi platarai di cualchi bande intal bosc. La ocje e cjapà il prin troi e si intivà intun marangon, che a viodile in chei stâts i domandà: Ce âstu po, ocje, che tu vais? Eh, no aio di vaî, forsit, e disè la ocje sangloçant. Usgnot il lôf al vignarà a mangjâmi. Tenti sù che ti salvi ben jo dal lôf, al rispuindè il marangon. Dit chest, al fasè sù une casse di len, al metè dentri la ocje e daspò le inclaudà in maniere che no podeve plui vierzisi. Infin i disè ae ocje: Cuant che al rivarà il lôf, sta cuiete li dentri, cence vierzi il bec, e tu sarâs salve. E rivà la gnot e al rivà ancje il lôf. Al zirà ator ator de casse, al sgarfà tai cjantons, ma nol rivà adore a vierzile. Al veve però il suspiet che la ocje e fos li dentri e le clamà: Ocje, ven fûr di li! Ma nissun no rispuindè. Alore al provà a cirîle tai contors, ma no le cjatà di nissune bande. Aromai al stave par cricâ il dì, e al lôf no i restà altri che lâ vie cun chel bon savôr tal nâs. La dì dopo, il lôf al tornà a cjatâ lis dôs ocjis, tornadis tal bosc a cirî la lôr amie, e ur disè: Usgnot passade o ai mangjade la plui grande, e usgnot o vignarai a mangjâ chê di mieç. Sintint chês peraulis, lis dôs ocjis a tacarin a vaî tant che un stricei. Torne intal sierai, e jo o cjatarai un scuindarili tal bosc, e disè chê di mieç. E cussì a faserin. Cjamine che ti cjamine, la ocje di mieç si intopà intun muredôr che i domandà: Ce âstu po, ocje, che tu vais? Eh, no aio di vaî, e rispuindè, savint che usgnot il lôf al vignarà a mangjâmi. No sta vê pôre, ti salvi jo di chel brut lôf, al rispuindè l'om. E al fasè sù une cjasute di modons. Al metè dentri la ocje, al sierà la cjase di ogni bande, e prime di lâ vie i racomandà che se al ves vût di vignî il lôf, e varès vût di stâ cidine e no rispuindi. La ocje lu ringracià e e spietà che e rivàs la gnot. Un pocje di fufe le veve, si capìs, e dopo cualchi ore e sintì il sunsûr di çatis che a ziravin intor ator de cjasute. Ocje, ven fûr, o sai ben che tu sês li dentri. La ocje si vuardà dal vierzi il bec e e restà cuiete e cidine. Di fûr il lôf al scugnì rindisi, tornant indaûr pe strade fate e cu la panze vueide. Tal doman la ocje plui piçule e tornà tal bosc, cu la sperance di cjatâ chês altris dôs, ma e cjatà dome il lôf, che a pene che le olmà i disè che chê sere al sarès vignût a mangjâle. Chê alore e scjampà vie pal bosc, fin che e cjatà un fari, che a viodile cussì disperade i domandà: «Ce âstu po, ocje, che tu sês cussì avilide?» La ocjute i contà dute la storie, e il fari i rispuindè di no stâ in pinsîr, che al varès sistemât lui il lôf, une volte par simpri. Al fasè sù une cjasute di fier, cence puartis, ma cuntun biel spolert e un cjamin juste parsore. Al puartà dongje une grande cjalderie plene di aghe e un pôcs di lens, e al sierà dentri la ocje. I disè di fâ bulî la aghe fin di sere e i spiegà cemût fâ par sistemâ il lôf. Sì che duncje e rivà la gnot e infin il lôf si fasè viodi. «Ocje, dulà sêstu?» al berghelà. «Oi, lôf, o soi sierade chi dentri», e rispuindè. «Ben, alore viergimi la puarte, che no rivi a cjatâle», al disè chel altri. «Ma lôf», e ribatè la ocje, «no son puartis culì. O soi vignude dentri pal cjamin jo.» «Po ben, alore o vignarai jù pal cjamin ancje jo.» Dit chest, al montà sul cuviert de cjasute e po al jentrà intal cjamin par lâ jù. Ma al finì dret dentri de cjalderie. E la ocje e fo salve.